Эфирге сунундар үтө күндөн. Сахасын компаниялары медицинский терилтелери убага салгынынан толуруу качыр болуптура. Бери бүгүн таачылар сахасын доктордун түрдүн бирген сурулдулар. Инакенти суусун атынан меген хагаласы болгон кийинден бир библиотекада модельде статус улан бетин саалады. Алтынья тутус күнінтен сәтінне сәттегер дерибілері лебет санилан күннерге кәкке тәрілті үлелебет. Арай медицинска тәрілтелер аптека ас онолоққа жаққа бастықынан нады болар табарынан әргенер мағағын рынак үлелегі. Оны тәне опсыстыванлай ағы өлі тәриер тәрілтелер QR кодунан кейхе оңы дере ағастыр. Фудкорттар ағы жоңғы тахараны бетер адрыстарыгар терден берехтірі, культура тірілтелері көстуінейдер хостеллар, балығылары кесларуынан қачыр промышленай кампаниялар, оны тәне олығы жағы қачыр, ресурсаны терді әтші тірілтелер бұқа бары үлелехтірі. Онтон осқолыларғы айтыкүндерге каникул белдерелер, алты онырттан үйе састан жон жетігер олыр оқтақ, үле берәчілер ағам састы ақтыры онна лоқсуй бұтырылы ақтыры дистанционы үліға көрі өқтәқтір. Онтон вакциналы бұтылеттер 2 төлінір үрібіл күні ұлалар. Үгіз сылыстата тастан кері тұрбұт медицинскі кесілар оды бәе қачынар болу тұғынан Республика Дұрубе Қырыстабыл Министерства да білдірер. Сағасыргер кесілар одың оран тағары тәрілтелер бағалар, олы егер кесілар оды Якутия, Витор, Влор, онына сақа агроплем тәрілтелер. Чуалан нерінгірік оракка бар кесілар оды Якутия ері обаға салғыны оңырор көңілләг. Аспыны делеға бастық ағысты онында салғыны кейін оракка қалбыттыра, жүкусқығы бұ тәрілті филиалын арьер бұлан нақтыр. Білінгіті әргеону обаға салғынан толыру қачы әрінеттен Қабаров Скайптан ресурсаны дейін. Президент Владимир Путин регионарга ковид утарана алиге оңрууну үксетерге сурудактаата. Барабытылстыбан оха бюджет сотугар сыналах эмтом атылыгыга. Этинин тенге эме кислороду медицинскай тирилях саанын күн ахсын кетеэн күрүолоктонуга. Эпид балыгыне устук субъекттерге оборона ондак сыла быгымайгы министерствотун күүн көмөлөгүндөрү косөбүн президент этер. Дорубе Харстабыл Министерствата коронавирус утары бүгіні бұтату ғулур сертификат қайдақ болуқтағын бігеркетті. Нокумуңға сұруларынан сертификатқа вакцинал бұт кейі тұғынан сүрін етіндері барта кейреға ата суолы түрі әбіт күнді жылы адырға, нокумуңың бұт күне онына қандың бүгінің бұта айылыға. Оның тәне QR код әме бұ сертификатқа бар болуға әбі ревакцинация тұғынан данны екелдер ектірі. Нокумуң электронлай көрігіне нучауына Англия тұлынан оңығылар кем бағыла құмағынан тағаттырын елді Солженцеп. Антон Сахар Республика тігар 217 кейі суқы егер коронавирус таата хөрі боларын күрді, кейін қора кәлбәқ кейі алжар, бұ сырыға 104-дан кейі сұтылынна, Антон бүліге 13 салданға маға қаңаласқа 12, мәңе қаңаласқа 11, намыңа томпыға ұ салданға 9, мерінеге ағыз түбәлті бәлетінне. Өссе 10 ұлысқа 1-тен 6-аға дейрі кейі ғырылды. Кәнні кемге қат жақталылар құруыны жағынан әлбәқті ғылжар болылар. Онуға республика таға перинаталіне кейінге кейірен мөлтоға налиста болақтырына тұта акушерскі инфекционнай салаға көрілілер. Бұ салаға аспыт сыл күлін тұтара еттен төс үстен тақсы коронавирус табыт қат жақтар бі әмтеммет. Білеген сүйірбі көй кәме туалан тұрары кенлерден бағайыр өтті 6-7 сыйын оғы күтін сүрақтырыгер беген үлчі сылжалар. Гинекологтар тәлләренән қат жақтары коронавирустан берген кирдәгіне тута операциялылар сорықтырылы қандық ғылжыбаққа түргеннік өтверәлілер. Беремнедер караки сурок тахтар кирелер, улахан сурок тахтар кирелер, зависимости от показаний. Халора караки сурок тахтар угрозалах, тора не развивающая беременность, тора по медицинским показаниям на прерывание кирелер инкарбеттар кирелер, у кого ПЦР положительный, подтвержденный дыр кирелер. Антон улахан сурок тахтар былланан в основном поступает тох акушерские показания. Индивидуально МТВИТ, в зависимости от анализов, от состояния, от других сопутствующих заболеваний. Ойур бахартын әмсәғіләбет 5 көлдегілегер жон олырор жетін туппуд бедірі әттәр тілті тұтаачыларғар қамнағы кемігер төлілілер. Гос сақасшыққа акт кирдері қарчыны талып баққа берәлілерден туту министерствада білдерір. Аспыт күн социалистіміне ауырыс дентерілті өліхеттері үлі түмігінен қамнастырын ақсаліктерден сұрақтарғанды. Тутаачылар өз жені жәндәппеттер, онтон иккетегер ақ туолан төліпірге аспыт. Онтон өз же документуның компания директоре ұялжан ғоса қашы сұлыспатығар кәмегер ұппатақ. Білінгеті технадзор бербергеті ұтылылар, ол кәніне ақтаны долар оқтыра онына үліхеттерге қамнастырын төлі оқтыра. Әрді үлі қамнас ұтылылын нене бедірәчікке тұту материалын инструменылығы онына үліхеттер ағылықтарғарынан аванс ағылыбыт.
Sonu salgıbın doydurden hileni berip ihe baraturar, berip ihe taçlar bilingi turgunan sahasirin oluqta oqtırın tördan bırgının sorudular. Hangalas luhugar evlenmeye terehin nahtik ıtıllar. Adres büt hannagay? Erkeni. Erkeni 3. Kas kihalar oray? 2. 2 kihalar oray. Жиуот чапчу нюмериттен сағалаан үлән үйерағын туғынан жарктанағын. Берепеи ұйдачылар итинник 300 арас қабаннақ ұйтылары берен, хоруйдары планшекке бешеттен иелдер. Төді ковидынан сирақтақ болар, қалыс луғығар берепес көктөктік бара турар. Доктор Нелигер икки кей Нелигени сургер эпиттяк соруктах. Акулина Кузьмина доктор жалдатын бир тутах кейде. Ол бигер берипи ыдырга сөбленмит. Берипис население бола турар билген, хэ? Бу 6-15 күнүттен 7-14 күнүгө дейри. Жалтага үлелеринен жану адрестары эндеппет. Кини этеринен доктурге үгүс кии электронной көрүнгүнөн коруйдарын ыппыт. Бу берипис уратыта ден оттон билген. Жон жетигер олорон эре госуслуга нөңө кийрен бу жерлерге кас келорорун онна туста онно бар ыйтыларга эпитектерин сөп QR код тенкелер ол QR кодун перепишикке бердектерине перепишик ол QR кодунан бетин планшетигер келерер Хаңалыс луһугар берипии ыытар тоз участок терилибит. Онон тоз тыгынча 700 кеге суруйтаран, нелене 39 бригена агылыбыт. Беги луспытыгар титары, төхтүр, тумул нелектере бастан иһеллер, кинлерге ортотунан бехентен агылын бергенгадлы берипис түмүктенле. Bütün sudarstvı oluğur Soltalağ terehini ıdırjon itinlik üle üyühüger sılcallar. Hağalas uluğun oluq doktorun tuğunan çakçıları setinli 14 günüger deri barıdın tümen sağılan biterektirin. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Hağalas, Чекускай. Инакенти Сусин атынан мене хаңалас улуғын кейіннемет библиотеката модельный статуғылан үлетін сағылады. Коллектив ағачыларғар бары условиян олықтады. Зоя Герасимова сюжеті. Улус кинеме библиотекатын айыр коллектива 2-сүрбе 1 сыллары кеккесі дейлердәқ көрісті. Коллектив 1 сананын түмсүйлі әхолетін түмігінен республика ұппыт күрағыр кайылағынан аттанын модельный статуғылан 1 300 000 субсидиянан билетенін турар. Улус салатата әби үбінен қарчынан көмілігін өрімен үрелері ұтылланынар, саңа бейбелерінен компьютердарынан анал абырудованияларынан қатшылы бұттар. Билетен әттіққа библиотекеға дұробияларынан қатшықтағы жон үгістік сылжалылар. Оны оқа саңа сүйрен бұғытынан анал тәрелер бар бұл бұттара керек сәтер. Бұғағынан әме мәлтіқтық істер жонғыр, кәлелілер, олығыр, ұғақтарында ғайылылар, онына бұл библиотекер манна. Ән қанды кенеген ұласы қымағарағыны ден ұйтар, кепсетер. Ағаларғар табығастақ болын ден анығыны маннан бұл. Увеличительден аттақ. Кеннеме библиотеке Улу Сүрбет оғыс нехилеген библиотекелерін бір сетіме болан. Культура национальны бірайығыр көктөөқті күттанлар, нөріктей нехилеген библиотекеті 5 миллион сумалақ ғыраңға тексебет. Оның нехилек салаячылара бағалықтар бұманына бігіні күтірі тәңгіл өлігін, күрады олар сафинан сирование көрін нехилекке бар библиотекелері модельный статус оңырғы күх берелінне. Инне ағыс 100 түгіншаттан сағалан 5 миллионы дылы ғыранларға бігеге манна үләліғеттір көмілі өмміт. Нәхілек библиотекатын біліңі кемге әппеттіл ғына оңырғы бігеге бары анал үйерегі асты бұд. Маны Серге Бұсылға Мария Бұрызғалова атынан оғы библиотекаты 500 түгіншалақ президент ғыранығыр кірсен, оған Аллах табығаста қанығылы көріңнеғ бірайығы олыққа келдеріге үлеліғер. Библиотекаға мен ұрукатын сылчыбын. Ұрукутынан тәңнәйтәқі оғылар кәлен өрінелерігер, білінілаларығар әлбақ ұсылығы тәрілі бид. Анығы мәдеріне библиотеке оғыс астақтарға онына ұтчат жоңған Аллах анал тәрілерінен интернет сетімінен толырға атшылдан, аға атшыларғар табығаста қайген ұңырын тұсыргер сайдығыны келерсер. Зоя Герасимова, Сағат Ирведенеті, мәне қаңылас. Онтон татытағы бірділі ақтар бет гражданскай тұрук ақталарын салатығар үлені білістелер. Сихили келер сюжекка. Қамсық кемігер сақсы үлеті туық бар ердебілі тұтуған туран тоқтылы суық барар. Дойды үрдінен демографическай политика ұрық құсылары қытты тәңнен көрдіққы ұратылы хара чақчы. Үл болу оғы түрі өхіне білігін білі атчан турары бәлетенер. Государственный тұрық сұруы, антын бұл
урукку кемнерге тәңнәдәккә сыпыралара кистеле хок кычатылар. Аның тымы барта бу беге пандемия бит сол хадыла булар. Аһа, бу рыбыт токта атауна. Аның тым бу дайды бу президентне җәһала күһүгәр кирдәгәне. Ук илен окурук алактахтыргар үс агыларгар миллион көрүлүннәгәне. Чаттан хыпрабыт тупсодян отырыгына элбеген эренебин. Мендельсон маршындагы холунан Нюргуяна оннан Нюргун илигириттен тутухан театр үктенлеринде баяллар. Бу кинилер каханда умнулубат ыл болар кере белетүгеннере. Урукку курду калын аймагы доготтора тастары муннан туран Улахан Урумалаханын терибетеллер да икки таптыр сүрәк эр ойок болууларын соколунан бегергетеллер. Манна кинилери төрөппүттере эре арылдылар. Бихе икки тахынча он тогосыллак. Мисис Пиппет күн. Там был бухарный опыт. Сайн была на опыте, он только выпала на том, что у меня пандемия, вот мы ходим, как вихен, кюнге, кюхердер, кюхерен, дебу, октябрь, кабитте. Каятуфт. Холобра была на пандемия, бихе, мы ходим, вот так, эбита была, бихе, бирки требует, увайдар быт, дежидар быт, балталар быт, он на... Чугас доктор бит бар булуктар эди булдагы. Тистиягафтар эдер ыл үгэс быхытынан алгыста хаянскы бергер тахсан күлүстерин ыятылар. Букурдук эдер жон ыл болан олоктору ностоллоро уопсастыба бего терехтэх индикилэх боларын мектелир. Параскове Татаринова, Степана Тастыров, Сахателебиднете, Татта. Бу күннерге амбага балыксыттар уугу түспүт туртагы быхатылар. Ус майя луугун олоктоого Анатолий Филиппов күтүүтүнөн өрүскө балыкты сылжан коюу кыжмакта холюс уңөргө түөр туртагы белети көрбүттер. Кыыл сенетестен турууга билилердик мөлтөөбүтүн көрөн быыгырга сормуттар. Балыксыттар айылга арыстабын үлэхтере келиахтыргер диэри бастыгы көмөнөн орбуттар туртаска бетерлердер сене киллерин эмтээн баран чөлүгөр түспүтүн кенине кураттыр солго бар карыстанар участок тыытыгар ыппыттар. Оно сады бактерии так вот на ровно, он туртаскан устан туранис пиле. Он там так вапал, ладно. Та трита нюта, вон на калембран кайлан тох. Оно тарбу пут. Бу амма тюттен, кини тора хатабут, он там хатан тора вакет аптерустан кальбитете. Ол онна, тен предположительно уттар загоннан килде битте. Үштях, тютях, Косуля, Туртас, он грубо обед воспроизвестен, но сейчас путаешь в состоянии, в котором мы так пути. Манан бу часта аз халы сонун түмүктүбүн, хетенге болун аныгыз кефирге көрсө кадири.